Assalamu alaikum, aijja Februarir 21 tarík, 2025, RRB Arkanor hóbor loi raiccí Arman Khan. Onora hóbor hoilé tuli diyé de nomborot hoi faribá. Abasore gufon raká zaibo. RRB Arkan Facebook page ore like, follow, share gorí rakó. Hóbor ókkol héntuo sai faribá. Rohingya ókkol woton wafesi ói faribar babote mocuwara goríballa United Nation or zimmadar Antonio Guterres Bangladesh zaibo de híyan hóboror mazé leikké. Cámne Marcor mazé Bangladecor mazé aibar asé. Ar refuji ókkolor hál háliyotore saásiti goríbar asé buli hóboror mazé leikké. Antonio Guterres no aibar age UN Secretary General or Bormar babote hás numainda Julibe Cohod híba Februarir 23 taríkor din Bangladecor mazé aiyóre dui dinor sófor loi Rohingya ókkol loi dola óibo. Arkan raijjor mazé Rohingya refuji ókkolla buli UN ottu tíyaiyóre safe zone ekkán banaibálla Bangladecor ehón asé de toitte sórkaror zimmadar Doktor Muhammod Yunuse dabi zanaiyé de asé. Rohingyar babote hás boitók uggúa goríbar UN or mazé riport tuli baade ejazot namaiyó faiyé. Rohingyar mamelare duniya loiyóre taalluk gorí faribálla buli Yunus sórkare Rohingyalla buli hás babe nomainda uggúa banaiyé, íbar nam óilde Doktor Kholilur Rohman, zibáye Rohingya ókkol woton wafesi ói faribar babote sóhi hálore niyolaibálla zure cure mehénnot gorédde. Arkan raijjor bútore safe zone ekkán banaibar mocuwarare lagatar gorát asé. Bangladecor bidec ozarar boyan mutabek, United Nation or Secretary General Guterresor sófor ibá ahéri sófor óibo. Hon taríkor mazé Bangladecot aibó yíanor babote aijjó mocuwara gorát asé buli hoiyóre aiccé. UN or Secretary General Antonio Guterres Bangladecot aibó de cómot Rohingyar babote kibábe hál goríbo de yíanor babote zoruri babe mocuwara goríbo de híyan acá gorér. Ar hítara refujir kemot Rohingyar lidar ókkol ar Rohingya refuji ókkol loi dola óibar asé buli hoiyé. Goto giyé de Septembor macot UN or 79 nombor mitingor mazé Doktor Yunuse Rohingyar mamelare kiliyar babe hál goríballa dabi zanaiyé. Rohingya hoó de híba Bangladecolla hoda fuza boni táikke de híyan guruttofurno gorí hoiyé. Rohingyar mamelare Bangladece hál goittó sadde aziya 7 bosór foijjonto guzori giyé goi. Kintu Rohingya ókkol woton wafesi ói fare de héndilla hálot aijjó foijjonto niyoli no aiyé. Cokto cóorot asé de Rohingyar háfes ókkolottu fuaindóre foríballa beca beci arzu tamanna óiye. Ar hítara zolca goríyore mojlis goijjé de híbat Mog bagi ókkol zaiyóre taráre modot gorér fán gorí gorí foto sóbi ókkol mari siyasi faida tuli félaiye. Endilla Fattór Killar mazé yó ódde Rohingyar háfes moloi ókkole fuaindóre fori dibálla buli zolca goijjé. E zolcar mazé Mog bagi ókkol zai hítarar foto ókkol maijjé. Ar Rohingya ókkolore dórmir saidottú azadi diyé buli hoiyóre tará midiyar mazé zure cure propaganda gorér. E propaganda ín gorí faribálla Rohingyar moloi ókkole mouka der de híyan dehá giyé. Mog bagir kontrolot asé de zagar mazé Rohingya ókkole dórmore azadir sáte falon gorí faredde e hotágan Mog bagi ókkole tarár midiya ókkole zure cure tuler. Ar saidottú Rohingyar zuan ókkolore tuwai tuwai mari félar, ya bon gorí félar, ya decóttu niyolai di félar. Rohingyar zaidad ókkolore Moge kobza gorí félar. Arkanot asé de modrasa ókkolor mazé fonna forafori gorí baade forisonot no loile ki moloi háfes no óibo de né? Ehón to ducmon ókkole siyasi faida gorí félar. E faida goríballa mouka ódde Rohingyar moloi háfes ókkole di zar. Mog ókkole Rohingyar uore zeto boro zulum salaiye, ehón salar, cámne salaibo, ínore foroda di faribálla e Rohingyar bútottu hodún dórmo falon gore ókkolore estemal gorér. Ar Rohingya ókkole yó siyasotor babote kessú no buzé, ducmonore bol di zar. Yar age militari sórkar accíl de héla yó zolca gora gorí faijjíl de asé. Kintu yar agor hálot loi ehón loi bebodan. Rohingyar alem moloi ókkolottu beca beci buzonor dorhar buli yó murubbi ókkole hoór. Mog bagi ókkole Mondure kobza gorí baade ehón fara fara zimmadar ókkol banai dibar Mog bagi ókkole kucíc gorér. Laráir rifuzi boinné de héçe bútore Hadir Bel Nolboinna, Cúdarfara, e farar manúic iín wafes aibálla ezazot faiyé dé bóli híyan hóborot neeli aiccé. Ar toónor uore asé dé 1 nombor, 2 nombor, 3 nombor, 4 nombor, 5 nombor rekkuar manúic iín aijjó foijjonto wafes aibár ezazot nófa dé híyan zana giyé. Monnifara oddé Cíddafarar manúic ó wafes górot aibálla ezazot nófa. E farat aái faijjé dé héçe bútore Cúdafarar mazé farar zimmadar ókkol basíballa Mog bagi ókkole kucíc gorér. RRB sóiyoddá fúniyaré cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.